Qadın dünyası acayip dünyadır. Evelleri de bu mesele çoq insanlarnı raatsızlay edi. Tamam qadın-qızlar meselesine bağışlanğan 1906 senesi Alem-i Nisvan adlı mecmua basılıp çıqtı. Qayd etmeli ki, mezkür jurnal musulman dünyasında türk-musulman qadın-qızlarına bağışlanğan ilk neşirdir. Tamam on beş yıl evelsi qırımtatar erbabı İsmail Gasprinskiyniñ qızı Şefiqa Gasprinskayanıñ reberliginde Alem-i Nisvan mecmuasınıñ birinci sanı dünya yüzü kördi. Экземпляр 1905 года имеется в библиотеке Гаспринского. И, к сожалению, он как отдельный журнал издавался всего несколько лет. И в 1910 году журнал как бы издавался уже как приложение к газете «Терджиман» на нескольких страницах. У нас в библиотеке есть два экземпляра журнала. Первый экземпляр был подарен Тимуром Дарджи в 2002 году. И издание 1905 года нам предоставил музей Гаспринского в Бахчисарае. Mecmuanıñ saifelerinde çeşit meraqlı mevzular köterile edi, yani, terbiye, tasil, belli qadınlarnıñ yaşayışı ve ilâhre. Alem-i Nisvan mecmuasınıñ maqsadı, musulman qadın-qızlarnıñ tasili, yani caillikni yoq etmek, olarnıñ medeniy seviyesini kötermek ve şariat esaslarını ögrenmektir. Amma tasilden ğayrı, başqa müim meseleler de açıqlanğan. Onıñ basılıp çıqqan sanlarında diniy, qadınlarnıñ aq-uquqları, bala terbiyesi, nağış degen mevzularğa ve, elbette, belli qadın-qızlarnıñ ayatı ve faaliyeti aqqında maqaleler derc olunğan. Beş yıl devamında mecmua toqtap-toqtap çıqarıla edi. 1911 senesi Alem-i Nisvan mecmuası umumen neşir etilmege toqtay. Yıllar keçti, amma Şefiqa Gasprinskayanıñ başlağan işleri şimdi de devam ete. Qadın-qızlarnıñ inkişaf işlerine büyük diqqat ayırıp, mına endi on yıl devamında bizim yarım adamızda Arzı mecmuası derc oluna. Bu mecmua Alem-i Nisvannıñ devamıdır. Arzı mecmuasınıñ saifeleri zemaneviy ve aktual suallerini kötere. Mecmuanıñ baş muarriri Lentara Halilova öz işine ciddiy yanaşa. Esas mevzuları qoranta meselesi, medeniyet ve qırımtatar qızlarına bağışlanğan. Körgenimiz kibi, yıllar keçse de, ulu insanlarnıñ qıymetli işleri, olarnıñ ğayeleri iç unutılmay. Olar daima yaşamaqta, böyle insanlar tarihımızda teren iz qaldırmaqtalar.